Во время вчерашнего разговора с Шеварднадзе он заявлял мне, что не может быть и речи о вводе войск Госсовета на территорию Абхазии. Тем не менее, сегодня агрессия совершена. В этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был: встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. Аррала асовет мчра аныҟаз Урыстәыла арра сыҟан. Сагьааит, нас арра схаганы мызкы мҵӡеит, аибашьра алагеит. Иааҳалыҩит, абас аибашьра алагеит ҳәа. Гагра ркит рҳәеит, абас Гәымсҭа иааит рҳәеит. Избаҳҵоз, нас, абџьарқәа, ашәақьқәа, нас, ҳабацәа злашәырыцуз ада уаҳагь ҳамаӡамызт, иҳаман ҳлеит Гәдоуҭа иаразнак ҳәа. Аӡә даанымхт ара ақыҭаҿы, нас. Арҭ ашәақьқәа шәыман уахь шәахьцо иауӡом рҳәеит, баша шәҭахоит, шәгьежьыр ҳәан Гәдоуҭа аштаб аҿы ҳааит. Ҳахьааиз, нас абра Гәдоуҭа аурысқәа рыр ахьтәаз, убра еибыҳәан иаарҵо сыздыруам, асклад аҟынтә автоматқәа ҳгеит. Егьаҳгеит, џьоук Гаграҟа ихеит, џьоук Аҩӡа ихеит, ҳшааиҳәшеит, усҟан арота ҳиааӡамызт, досу дахьақәшәаз дцон. Нас уа, нас, акомандование ыҟан ухҭартәуагьы, уаха, нас, абас арота абыржәы изҳамаз еиԥш уи аамышьҭахь уҩыза ҳамаӡамызт. Ҳзааиуаз, нас, апозициақәа ҳкуа ҳалагеит, Гагра, Пицундские ворота уанаавслак, уамак умнеикәа, убра апозициақәа ҳкын, уаҳа арахь иааҳмышьҭӡеит. Ус изнеиуаз аротақәа ҟарҵо иалагеит, Мгәыӡырхәа арота ҳәа. Бар Фата ҳәа Урыстәыла дыҟан, Днепропетровск дынхон, даҳзааит. Командир ротас дҟарҵан, ҳааидикылан, ушьҭа ҳа ҳрота ҟалеит. Ҳтәан апозициа, аҩадатәи Ешыра ҩахьы позывной Барс ҳәа иаан. Вот убра ҳтәан, Цугуровка ҳаиха уаҵәҟьа. Нас иазнеиуаз хәыҷык ҳанӷәӷәахагьы ҳабџьарқәа рыла, ҳашьцәа наҟынтәгьы хыҵны ианааи, ҳгәы дырӷәӷәеит, иаҳагьы ҳабџьарқәагьы хәыҷык ианҳау, шьҭа наступлениақәа рышҟа ҳаихо ҳалагеит. Нас ижәдыруеит, нас мартума, даҽакума, аманшәалара ҳамаӡамызт. Аха шьҭахьҟа ҳаиҭаӡӡомызт. Абри ҳарымҳәакәа, шәеиҭаҵ шьҭа рымҳәакәа, ус шьҭахьла ицақәоз ус иҟаӡамызт. Иҟақәаз ыҟазар ҟаларын, аӡә иагозгьы дыҟан, нас ус ианугәалашәалак, ихьанҭоуп аҳәараҟа. Ҳанырзгьы ҳцәагауз ыҟан, аӡшьара здырӡомызт, џьоукы-џьоукы аӡы дуан, абас ашаха шьҭны иҟан, убри ашаха лакны ҳаруан. Уи ҳамаҭәақәа ӡынран, аха уи ҳшәҟәы бон, уи уарбогьы ҳус иааӡамызт. Ҳазааиуаз, нас, анаступление Цугуровка гатәуп рҳәеит. Уи аԥхьаҟа џьоук халахьан, ирзымгаӡеит ицәгьан-цәгьала. Ну, уаахаларгьы шахала ухалоз рацәан. Нас уа урхәыргьы ус аносилка улбааргьы уаҳа иааӡамызт, маншәалаӡамызт. 1600-ҩык ҳахәнеит, хә-баталионк. Дара ҳгәарҭеит, ҳанхалозгьы ирдыруан, зегьы рдыруан, иҳазԥшны итәан. Ани арацәагьы ҽеиӡам, аказуеит, ҳарҭ нас аибашьра уамак ҳашьцылаӡамызт. Аразведкагьы уамак ииашамкәа иҟарҵазаарын, абна ҳалахеит, ҳахьцо ҳзымдыруа. Нас ус рҳәоит, шәгьежьы, разведка бзианы иҟаҳҵоит рҳәеит, нас аамҭак аҳҭап, иҭарак нас шәхалоит рҳәеит. Ҳлыбаауеит ҳәа ҳзаҿыз, абри агәараҭаҿы дынхоит, начальник контрразведки аштаб аҿы дыҟан, Ажьибеи Едик ҳәа, Герой Абхазии имоуп иара посмертно абыржәы, абра Гәарҭ-ԥҳа ицықәтәоуп абра. Дыхәнеит, абарҭ шьҭахьҟа ҳгьежьуеит ҳәа анырҳәа, дҩыхәнеит, илбаақәаз ыҟан, ҳарҭ уа ҳаанхеит. Ус иҳәоит, илбааз арахьгьы ҳахәаӡом, шәара иаанхаз шәазхоит, уаха разведка ҳцоит, Аполлон Шьанықәба иара даҽа ҩыџьаны, ԥшьҩыкны адуцәа, иара ихәҭаӡамызт уахь аҩеира, аха убасҟатәи ибафеит абри ҳахьыгьежьуа. Уаха аразведка сцоит, иҳәеит, ибзианы аразведка ааҳҵоит, нас абои ҳартәоит ишахәҭоу еиԥш, аиҳәан ауха ацаҟьа ҳаҿианы, арахь ҳагьбааӡан, аха ақәагьы лагахт, ақәа ашаанӡа леира иаҿын, ацаҟьа ҳаҿиан. Дара ҳаихсын, аха иҳаахаӡомызт, нас калашәақәа ҳтәан. Шьымҭан шьҭа ҳазԥшуп, абои ахь ҳцоит ҳәа. Иааҳалаҩит ицақәаз, арастиажка иҳаԥжәеит. Ари иаразнак аҭыԥ аҿы дҭахеит. Ушьҭа иҟарҵозеи, шәылбаа рҳәеит. Ҳҩалбааит, нас, мчыбжьык аҟара шәыԥсы шәшьоит рҳәан, мчыбжьык ҳаԥсы ҳдыршьеит. Ицеит, аразведка ҟарҵеит, зегьы зыхәҭаз еиԥш. Ушьҭа шәыхәҩома рҳәан, ааи, ҳҳәеит, ари агенерал Герам Гәыӡырхәатәиын, Платонович. Гәыӡырхәа шәыҽшәырӷәӷәаны шәыҟаз, хьымӡӷ ҳшәмырган, ҳабас ҳгәы аашьҭихит. Нас ари ҳкомандиргьы дыдбаран, абра ҳазегьы еиланхо ҳауп. Ҳаихеит, ҳамацара ҳакәӡам, даҽа баталионкгьы аан убра. Заҟаҩ ҳауа ҳаҽнаҳԥхьаӡа, 600-ҩык ҳакәын иааз, 600-ҩык. 1000-к рыҟны ҳахьыҟаз 600-ҩык роуп, егьырҭ схамлаӡеит нас. Даара иуадаҩын ахалара, ахәымҽхан ҳалагеит, ҳабжьқәа раҳаит нас, аӡәы аӡы дагон, дҟаауан, даҽаӡәы нас ҳабжьқәагьы, ҳабжьы раҳаит дара. Аха дара ҳа ҳазлахәноз лаҳахәноит ҳәа адәныхаан иааӡамызт. Рашьҭахьла ҳнеиуеит, аха уа аџьма, абныџьма зхамлар ҟалап убас ҳахьхалақәаз. Ауха абарҭ џьоукы халама ргәахәын, аҿахысра иалагеит ҳахьтәаз. Аха анцәа иџьшьаратәы аӡәы ишәаахаргьы шәыбжьы шәмырӷәӷәароуп, уа шәыԥсыроуп рҳәеит. Ацәылаҷҷара иалагеит, ҳагьыхәнеит, иҳазԥшӡамызт, ицәан. Аха ҳабжьы ҳаиа 30, 40 метр, уаҳа ҳабжьаӡам. Ҿымҭӡакәа рыкәшара ҳалагеит. Ҳгәарҭеит. Ҳгәарҭ иаразнак убра Џьиба ҷкәынак абра Алхас ҳәа дыршьит, рыцҳа, иаразнакҵәҟьа первый иршьыз убри иоуп. Еиҳара иҟаз рызегьы ихәқәаз иаразнак иҟалеит. Аиҿахысра ҳалагт иӷәӷәаныҵәҟьа, ҳа иааигәаӡан. Ргәырҽанымҵкәа ҳахьҩеиз, умакгьы рзыҟамҵаӡеит. Аха нас уи шьҭа ҳҭыԥқәа ҳкит, ҳпозициа ҳкит, ҳара убас азадание ҳаман, ҳанцоз иҳарҳәеит. Мыцхәы узаангылаӡом, аҭыԥ убас иаауп. Шроум иҭалараны иҟоуп ҳа ҳтәқәа, отвлекающий маневр ҳәа иаауа абни ҟаҳҵаразоуп ҳазыхәны. Удар весь на себя иаҳгаратәы, нас, егьырҭ ҳа ҳтәқәа Шроум иҭаларазы ҳәа. Ус егьыҟоуп, ҳҭыԥқәа ҳкит шьҭа, аха аснариад, уи ухәы узышьҭымхуа убас аснариад аауеит. Нас иҭахо дҟалоит, иахәо дҟалеит, аҟара нас изымчҳақәа ҟалеит. Ицәгьоуп, иахьа аҳәара мариоуп, аха усҟан ицәгьан, аиаша шәҳәар иаҳа еиӷьуп. Аха аӡә шьҭаҟла диҭаҵо ҳәа ус иҟаӡамызт убри амомент азы ҳа, ҳаиқәгәыӷныҵәҟьа ҳаан. Ихәназ уиқәгәыӷра дууп, имхәназ иоуп узқәымгәыӷша, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп. Уи уа дҳамазаргьы дҳаԥырхагахон, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп. Нас ахысра ианааҟәыҵлак амомент азыҳәан акопқәа, алопаткақәа ҳаман, даргьы ртәқәа уа иаан, дара рҭыԥ аҿы ҳахьтәақәазаап, аха зегьы иҳазхаӡомызт. Хәыҷы-хәыҷла ҳҽазыҟаҳҵо ҳалагеит. Убас ақәагьы алагеит цәгьала иӷәӷәаны, убри ашықәсан убас иаан аӡы ҳаныруама, аӡы шьҭыҵуан цәгьала, ақәақәа леиуан. Убри ииуль 15 инаркны 19 рҟынӡа убас абарҭ анаступлениақәа, абри аҵыхәтәантәиқәа убас амш бааԥсқәа ыҟан. Ҳпозициақәа шьҭа иҳарӷәӷәеит, ҳабџьарқәа, нас апатрон аиҵаҵарагьы мариаӡам, уигьы шьҭа хәыҵатәаны иҵоуҵароуп. Егьыс угылар, иаразнак ахы укуеит азыҳәан, нас рызегь ҳианоуп изаауада. Ара Гәынба ҷкәынак дыҟоуп, ҳҿы сганаҟны абас акоп изымжӡеит, ахаҳәқәа еиқәиҵт абас хәба-фба. Ихысуеит абанҭ ахаҳәқәа қәууаан ицоит. Иҿаԥсоит, аха уара арахь ҳашҟа уааи, уҭиа, сыԥсуазар абрагьы сыԥсуеит, уажәыгьы иԥсы ҭоуп, анцәа думшьын, убасқәагьы ҳаман. Аҽны хәлаанӡа, хәлаанӡа абни апозициа ҳкын, абанҭ амашьынақәа иҩыхәназ рызегьы убас иӷәӷәаны оборона ҳкын. Иҭахақәаз аауп ирацәан. Ҳбаталион аҟынтәгьы, ҳрота аҟынтәгьы иҭахеит ихәқәаз. Абра Марганиа Мираб ҳәа дыҟан, саԥхьаҵәҟьа амина дахаԥжәеит. Уа албагара, нас илкла уаҩԥсы дузылбагаӡом. Одеиало дылыҳәҳәаны, мамзар абарҭ АЗК ҳәа иаан абарҭ акьаҿқәа илыҳәан амаӷрақәа кны, рыхәрақәа иаҳа иӷьон, абри рыбӷақәа ахьықәсуаз ацаҟьаҿ ихалбаргоз иаҳа убарҭ иӷьаӡомызт, убас ашәытарақәа рнын рызегьы ахәцәа. Ушьҭа хәыҷы-хәыҷла шәылба, Шрома ргеит рҳәеит. Шәзадание ҟашәҵеит, шьҭа дара рхала уа илбааратәы ирыкәшо иакәшахьеит, ԥсҭбара рацәахоит азыҳәан, шьҭа хәҷы-хәҷыла шәылба рҳәеит. Аподмога ҳарҭан имхәнаӡеит. Ана ухәногьы ираҳаз сыздыруам, изымхәнаӡеит. Уашьҭа Гәынба Ваинор ҳәа дыҟан, рыцҳа, ибӷа иақәшәеит. Сара сыбӷа схы иӷәӷәаны схәит, сзымеиҭаҵо сҟалеит. Сырҳәазаны сдәықәлеит, арахь ҳгәыла амина дахәаԥжәаны даан, ну, аснаряд ҳалаҳаит, ҳагәҭаныҵәҟьа ааҩык аҭыԥ аҟны иршьит, 16-ҩык ахәит. Убас иҟалеит, ухалбаауагьы каамеҭоуп, ргарагьы цәгьахеит. Убас рҳәеит, ихәы зымч ыҟоу, ихәы алада иркәымпылны акәзаргьы иҭашәҵа, иҳәеит, убас дҟаауеит акомандир. Нас как-нибудь иқәаҳгап, ухы ҳахәнап рҳәеит. Схы здыруа сааӡамызт. Ирҳәо лоуп шьҭа, ӷәӷәаны схәын, ашьа рацәаны, еиҳарак иҳахьуаз ашьа рацәаны иҳацәцон. Уи ушьапы ҿуҳәап, унапы ҿуҳәап, аха ухы аҿы анырхәлак, ухәда злаҿоуҳәои? Мамзар абӷагьы аҿаҳәара цәгьоуп. Амедсестрацәа ҳаман, аха убас абааԥсқәа, абааԥсқәа ҳаман. Аӡаҿы ҳалбааргеит, нас ацаҟьа абас шәихааз ҳаҿадыриеит. Изакәу хыхьынтә шьҭа анҭ ҳҭыԥаҿы инеи, алда хысра иаламгози, примерно ҳазмыруаз рдыруан, шьҭа аӡы здууаз рдыруан, аха илбаара уа узылбааӡомызт, нас имлыбааӡеит. Ибааӡамзи, ахьҭа ҟалеит, ршьақәа цеит, ашьоучанцлак иҳахьҭуақәозаап. Амца ихәыҵаҵаны иқәырҵон, нас иаҳа иӷәӷәақәаз ҳдырԥхон. Нас шьамҭан иԥсыз рацәахеит ианааԥшы. Уа ҽылагьы узлеиӡомызт, ахәцәа, аԥсцәа ҭугаратә ҽылагьы уа узнеиӡомызт. Аҳәара мариоуп, аха аӡә данҭахалак ҳа ҳзы даара ихьанҭын, ихьанҭын, ҳмаҷын азы ихьанҭын. Уи аӡәы, нас узнеи-узнеиуа, шьҭа наҟынтә иҳацхраақәозгьы, аразведка ихцоз ианыршьлак, иҭаҳгақәоз ҟалеит. Ҳалашьцыло ҳалагеит. Ахәы зегьы иреицәоуп абри хәыҷык даныӷзо. Убри зегьы иреицәан, дыӷзоит, уара узицхрааӡом. Ари ахьаа зыртәақәо ыҟаӡамызт, нас уажә иахьаҳәарақәа мариоуп, иҟоуп зегьы, аха усҟан иҟаӡамызт. Ахәы дара ирычҳауан. Амни ихырчҳауа ҳа иаҳа иаҳцәыцәгьан. Арахь уадхалоит рҭыгара, ҽнак, ну, шьамҭан улалахәлаанӡа дҩоу. Арахь ухҩоугьы иаразнак узҩеиӡом, дара улахысуеит. Иулахысуеит, уоурышьҭӡом, урбоит. Дара ахәы иқәтәан азы ҳахәқәа заҳгоз убри азакәын, ҳаурышьҭӡомызт азакәын. Ацҳа Гәымсҭа аганаҟноуп ҳа ҳахьықәнаго, ацҳа иақәрыжьуеит. Абни иақәырмыжьратә ҳа ҳтәқәацара азакәын ҳара абарҭ ахәқәа заҳгоз, ахыбҩык, убра рыцҳарақәа, нас ижәдыруеит, авертолиот, абанс рыцҳарақәа ахәқәа. Аҟьаҟьараҿгьы имариаӡамызт уи, аҳәара цәгьоуп, аха ахәқәа иаҳа ицәгьан агара. Нас иаҳзымдырқәоз убас иҟан, ашәҵатәы ҳарҭон, узмырбааӡо, азыкы ҳәа иаашьҭаны. Уи аҵкьыс еицәазаап ҳәа иҳаздырӡомызт, аӡы урыр убааӡаӡом ҳәа. Аӡы, ҳахәцәа аҟынӡа аӡы ыҟан. Амни аӡы нҭалагьы иаман иҳацәцон. Иузамхьӡомызт, авес ацлон, рызегьы ицылон, абанс иаҳцәагақәа. Ироузушәыхӡом, ишуҭаху еиԥш, уцәа иакозаап, анцәа идыр, абанс иаҳцәагақәаз рацәоуп. Имшәоз дарбан, нас ажәытәуаа ирҳәоит, имшәо агаӡа иоуп ҳәа. 50 метра снариадк ҳалаҳаргьы ҳаҽкаҳажьуан. Изизааиуаз 10 метрак икаҳаргьы, убасҟатәи уашьцыло, 10 метрак икаҳаргьы ушцәажәац уцәажәоит акы камҳазшәа. Иумаахакәа, даже уҭрысӡом убранӡа унанагоит. Аблиндаж аҿгьы убас акәын изааз. Абрисҟатәи снариад ҳадыркит, ашә аанымхт, аԥенџьыр аанымхт, аиҳараӡак убас ҳгәы иалоуп. Асуп ҟаҳҵеит ихааӡа. Ҳхәы рызнамгаӡеит, Новый год ҳақәшәт, асы метрк илеит. Ихааӡа ҳхәы чон дук аазны иҟаҳҵан, иҳамақәаз зегьы леилаҵаны, ҳарзымԥсахӡеит, амашьына зымхәнаӡеит. Амни амомент азы ҳасамолиот аахалт. Новый год ҳдырҟаҵом ҳәа. Ҩ-самолиотк лхалт, Су-25 ҳәа иаауп, ахысра инеины иалагеит. Аблиндаж шәыҵ рҳәеит, иаҳа еицәоуп, шәыблиндаж рбоит, шәызегь шәанарҵоит, шәыҵ рҳәеит, џьара шәеиҩш рҳәеит, иаҳа еиӷьуп рҳәеит. Ашә аԥхьа ҳагьнеит, ҳашә аԥхьаҵәҟьа инаабжьа, ҳашә аанымхт иалагылаз, асоуп дҭаҳаит. Ну, ашәгьы иргьӡеимыз. Уашьыр иаҳа еиӷьымзи рҳәеит, ушьҭа иаҳфо ҩаха-хымш ҳәа абас арччагақәагьы ҳаман, ҳшәаӡомызт, ушьҭа абри алафқәа лаҳхәо аҟынӡа ҳнеит, ҳшәаӡомызт, ҳагьамахәӡеит, ԥхасҭоумак ҳазнамуӡеит. Алафқәа ҳҳәон, абри ԥжәацыԥхьаӡа алафқәа ҳҳәон. Абри Анзор рыцҳа иашьеиҵбы Харьков аҟынтә аибашьра аналага даан, мчыла каска бзиа избаӡомызт, иманшәалаӡамызт иара зынӡа. Иахьа уажәраанӡагьы ҳанеибабалак, убри ажәа зхырҳәаауа. Мчыла исхеицны, схатәы ихиаауа, уара абри акы иаҵанамгӡои, уамахьчои ҳәа ҳан, мчыла исхеиҵеит. Асигаретгьы уа ианаваст, ақәамлеиуази, сигаретгьы сыспичкагьы уа ианаваст, усҟан жгалкақәа ҳамаӡамызт, изакәу сыздыруам. Уа инавасҵан, иаасхеиҵт, ара иҿасымҳәаӡеит. Еҳ, гәаҽанымӡа аснариад анааҳалабжьа. Азтәыз избаз скаска зҳалаз збеит. Ари асигаретгьы ааиԥхьтәеит. Аарлаҳәа исаҳауеит иҟами, схы халанаҵт ҳәа ус сҳәеит, схы халаҵәҟьаз дысшьызаап, анцәа идырп. Амнигьы ухы зба ухала, нас уаҳагьы хәыҷык сгәалашәоит абжакы амала сахьынӡадырҳәазоз. Нас ашьа рзынкылаӡомызт, нас схы, амни акаска схеимҵар, схы аанхаӡомызт, нас уа акаска кылжәаны, схы иалалеит, осколок ҩба. Схы ҩбахт, нас сыбӷа хаахт, схы осколок. Аха нас анцәа имчала саанхазаап, апозициаҿы ҳантәаз, агәҿыӷьрақәа нас зны-зынла ишьҭухуан. Абри абас ҳтәоуп, аха хәыҷык алда ҳааласкьап, иҟоу ҳбап ҳәа дырҟынӡа ҳлеиуан, Каман аҟныҵәҟьа ҳтәан ҳара. Каман амни абажә иахьа ацерковь ахьауа, амна аӡаҟынӡа ҳлеиуан. Матуа Вадик ҳәа даан рыцҳа, убригьы аибашьра дҭахеит. Чибик ҳәа сыхьӡызтәыз иара иоуп. Ҳлеины ҳрылахысуан. Ҳрылахысуан, нас ашьшьыҳәа ҳцон. Ҳара ҳҩеиаанӡа ҳаблиндажқәа ахьаауа рдыруан, аснариад иадыргон. Убас иҳәеит, учибикӡара џьола тәар, иҳәеит иара, ҳаԥсгьы хәыҷык иҳамшьои ҳәа, абанс рыцҳа Чибик ҳәа сыхьӡ иҭан. Иара уажәраанӡагьы ҳбаталион иара дахьӡ ҳәагьы рҳәаӡом. Ҳазегьы алаф ҳҳәон. Аибашьраҿы убри иамазар ҟалап, угәы шьҭнахуазар ҟалап, алафҳәара ҳаман цәгьала ибзианы. Уи аамышьҭахь, нас, ижәдыруеит, аԥсҭазаашьа аибашьра аамышьҭахь ишыҟаз, аусура ыҟамкәа, ԥарахуа рҳәо ыҟамкәа, нас хәыҷы-хәыҷла ҳҟазшьақәа шьҭа шаԥсахо иалагеит, ҳлафқәагьы аангыло иалагеит. Иахьа, нас, аиаша шәасҳәоит, аибашьра иаҳа еиӷьуп, ижәбоит, еибашьра анцәа иҟоумҵан, ақыҭаҿы ижәбоит, иҭацәқәоу аҩнқәа рацәахеит. Абра аԥсҭазаара, нас, ҳаи шаҳҭахыз иҟазҭгьы, ара ауаа ақәцәӡомызт. Аӡазы ирыцҳан цәгьала, анцәа иџьшьоуп, абыржәы аӡы ҳзыҟарҵеит. Ҳалашарақәагьы ҟароуп зегьы анаарҵ, абарҭ авыборқәа раан ауп усгьы зегьы аныҟарҵо. Иҟоу шыҟоу шәасҳәоит. Ухы умацхраауазар, иуадаҩуп. Иахьа абзиахара иаҿуп џьоукы рзыҳәан, ҳара ҳзыҳәан иҵегь ибзиазар ҳҭахын, аиаша сара шәасҳәоит. Ҳара иаҳамбаз, нас иҵегь иаҳзымбаз абзиара ҳахәыҷқәа ирбаратәы анцәа иҟаиҵааит ҳәа абас ҳҳәоит ҳазегьы. Убас изҳәаны абыржә хәышықәса рыла 12-ҩык ҳрота аҟынтә иԥсхьеит Мгәыӡырхәаа, 12-ҩык. Агәыхь иагақәаз рацәоуп. Убарҭгьы убас рҳәоит, имбаӡакәа ихцаз убригьы ҳгәы иалоуп. Бзиарак иҵегь ирбар ирҭахыз ахьырымбаз ҳгәы иалоуп. Ҳаицәамхааит ҳазлыҟоу, егьыс нас, ак ҟалозар ҳбап, имгәыӷда иԥсхьада, ҳгәыӷуеит.